mae'n bleser hefyd gweld gymaint o draddodiadau Cymreig yn fyw ac yn iach yn y darn bach yma o'r Ariannin. Mae plant yr ysgolion cynradd yn dysgu dawnsfeydd gwerin Cymreig. A phlant eraill yn dysgu canu'r delyn. Ond dysgu am y pwyslais o gadw'r iaith Gymraeg yn fyw yma sy'n rhoi pleser mwyaf i fi. Mae tair ysgol gynradd yn y dyffryn yn rhoi'r Gymraeg i'r plant ochr yn ochr ar y Sbaeneg. Ac mae dwy ysgol uwchradd yma hefyd yn cynnig y Gymraeg ar y cwricwlwm. Coleg Ali Wen a hon, yr hynna ohonyn nhw i gyd, Coleg Camwy. Ydych chi'n gofyn y cwestiwn am y person ydych chi'n siarad efo nhw? Cymraes ddaeth yma dros 20 mlynedd yn ôl ydi Esill Roberts, ac mae hi yma o hyd. Gofyn am person arall. Felly gawn ni rai o'r cwestiynau yma wan. Ciara, beth nes ti ofyn? Ydy hi'n wyntog heddiw, ydych chi'n siarad am y tywydd, ia? Da. Wyt ti'n gael y cyfle weithiau i defnyddio'r Cymraeg tu allan i'r ysgol? Ie, dwi'n siarad Cymraeg efo fy mam, yn fy nhi, ac efallai bobl o Gymru yn dod i Patagonia, a dwi'n gallu siarad efo nhw yn Gymraeg. Dwi'n mynd i cwrdd, dwi'n canu, dwi'n dawnsio yn yr Eisteddfod. Ie. Dwi'n mynd i'r Eisteddfod yr ifanc yma yn Gaiman a Eisteddfod Mimosa yn Madrin. A gobeithio flwyddyn yma dwi eisiau mynd i Eisteddfod Trefeli. Astudiais i ar ysgol Beithrin y Gaiman a ysgol Cymraeg. Pam ti wedi dewis? Achos fy teulu yn siarad Cymraeg a ydi helpu i fi. Pwy fan hyn sydd wedi bod yn Cymru? Ti wedi bod yn astudio Cymraeg ers amser hir? Ia, pan oeddwn i'n 4 oed yn credu, dwi wedi dechrau. Oedd gen ti Cymraeg yn y teulu o gwbl? Wel, fy'n hen tair wedi dod o Gymru yn y Mimosa. Reit. Ond mae fe'n rhieni ddim yn siarad Cymraeg. Felly, does dim llawer o Gymraeg yn fy nhi, ond mae gen i chwaer fach sy'n mynd i ysgol feithrin Cymraeg Gaiman. A dwi'n gallu siarad Cymraeg gyda hi, neu dwi'n dysgu geiriau i fy nhad neu fy nham. Ac mae nhw'n dysgu tipyn bach. O, da iawn!